Baramukije bakunze ikiganiro c'indongozi yo kwiga Bibiliya, tunabaha n'ikaze mwa kino cigwa twongeye gutangura kuno munsi w'igenekerezo rya 14 y'uku kwezi. Ni mu rwa rukurikiranirwa rw'igitabo ca Ezira na Nehemiya, tukaba tugeze ku cigwa ca gatatu kivuga ngo umuhamagaro w'Imana. Ariko kuri munsi wa kabiri tugiye kurabira hamwe icigwa kivuga ngo ibihe vya gihanuzi. Rero muri kino cigwa dufatanije n'abavukanyi bacu kugira ngo tukirabire hamwe. Reka ntatevye ndabahe ikaze nongere ndabaramutse kugira ngo bamfashe kwidondora abo tugiye gufatanya kino cigwa. Kaze. Murakoze, nitwa Misago Ponce, ndi umwizera w'kwishengero ry'Abadiventiste b'umunsi w'indwi rya Kanyosha. Nanje nitwa Bizimana Sandrine, nanje ndi umwizera w'ishengero ry'Abadiventiste mu Kanyosha. Ndabaramukije cyane, nitwa Niyonkuru Epipode, tugiye gufatanya hamwe muri kino kiganiro c'indongozi ya Bibiliya. Nanje ndi umwizera wo mu Kanyosha. Murakoze. Ubuhagarariye kino cigwa nawe akaba ari Mathias Habonimana. Reka muye ntumbero kugira ngo dutangure icigwa tudatevye, dusabe mwene data Bizimana Sandrine adufashe n'isengesho. Turagushimiye Mana yacu kubw'aka kanya udutijije kugira twige amajambo yawe, bana natwe uduhe gutahura kandi dutahushwe nawe mu izina rya Yesu. Amen. Uwashoboye kukidutegurira, reka afate umwanya wo kutubwira mu ncamake ibivugwa mwa kino cigwa cyo ku munsi wa kabiri. Turamuhaye ikaze. Murakoze cyane, bamaze kubitubwira yuko tugiye kwigira hamwe icigwa cyitwa ngo ibihe vya gihanuzi. Turi ku munsi wa kabiri tariki 14 z'ukwezi kw'icumi. Ibihe vya gihanuzi bashatse kutubwira iki muri kino cigwa cy'uno munsi? Bashatse kutwereka batugarukana ku nkuru tumaze iminsi twiga yuko Abisirayeli bahawe uburenganzira bwo kuva i Babuloni kugira ngo basubire iwabo. Twarabonye yuko umwami yatanguye gutangaza itangazo yo kubaha uburenganzira bwo gutaha. Ni Kuro muri Ezira igice ca mbere, aho hari umwaka wa 538 imbere ya Kristo. Hanyuma twarabonye yuko muri ico gihe hatasha Abisirayeli bakeya. Hanyuma inyuma y'imyaka harongera haraza witwa Dariyo, umwami w'Umumedi, nawe yongera guhimiriza kugira ngo batahe. Naho haragiye abatari bake, mugo ntibagiye bose. Tuza kubona rero inshuro ya gatatu yo kongera guhimirizwa ni ku mwami Artazerusi mu mwaka wa 457, niho yongera guha ivyete witwa Ezira, ahimiriza Abisirayeli bose kugira ngo bagende basange bamwe bagenda ubwa mbere kugira ngo bafatanirize hamwe igikorwa. Rero ikibazo dufise hano muri ndongozi kivuga kiti ko ivyo bihe byose bitatu byabayeho, ni ikihe kiringo ca gihanuzi twofatirako? Kubera yuko turafise isomo rihambaye tuza kubona. Nsabe mushiki wacu dusomere muri Daniel 9 umurongo wa 25. Nukumenye utahure yuko uhereye igihe icagezwe kizoshirirwa cyo kuvyura no kubaka Yerusalemu gushitsa kuri Mesiya Segaba, hazoca amayinga ndwi, maze habe hayandi mayinga 62 hasubire kubakwa, basubizeho imiharuro n'imigende, mbere bizoba bikorwa mu bihe bigoye. Sawa, urakoze. Numvise muri izo somo ivuga ngo nukumenye utahure yuko kuva igihe icagezwe cyo kuvyura no gusana Yerusalemu kizotangirwa n'ibindi bikurikira, ngo hazoca amayinga 70 agabaguyemwe amayinga ndwi 62 n'inga rya nyuma. Ikibazo rero, iki gihe icagezwe cyo kuvyura no gusana Yerusalemu ni ryari? Ni kuri Kuro, ni kuri Dariyo, ni kuri Artazerusi? Kuko tumaze gutora aho bihera bice bitworohera guharura ubuhanuzi. Rero hano umwanditsi w'indongozi yaratweretse amajambo avuga ngo hariho ivyagezwe vya byose hamwe bigera kuri bitatu byatanzwe vyerekeza ku kuvugururwa k'ubwoko bw'Abayuda. Kuro, Dariyo na Artazerusi bose hamwe batanze amategeko yerekeza ku ivugururwa. Naho byari bimeze uko, itegeko rimwe gusa ryatanzwe na Artazerusi niryo ryarimo umwitwarariko ku gisagara cy'Yerusalemu ubwaco,
ikigeretse ko iri teko niryo ryonyene rifitanye no guha Imana amashimwe kubwo igikorwa yakoze. No kuvuga batweretse yuko kuri Artazerusi niho ibi bintu byo bitanguriranye zina, kubera ko abagiye kuri kuro baragiye mu hagenda bake, n'abagiye kuri Dariyo baragiye kandi hagenda bake, kandi ibintu baciye batangura kubaka twarabyize mu vyigwa biheze yuko byaraburabujwe birabomogwa ntivyagenda neza. Mugabo igihe Artazerusi abarungitse umwaka wa 157 Bibiliya itubwira muri Ezira gice c'indwi ko yabahaye ivyete officiere, abaha intererano z'ibiti, amabuye y'agaciro, ibimazi bazoshikanira Imana n'ibindi bintu byose bagenda bikwije, noneho baca bakora igihugu mu buryo budasanzwe. Rero dufatiye kuri ivyo cyo tubona neza yuko kuri Artazerusi niho icyagezwe nyezina cyatangwa, ibyo bindi kwari nko gutata mu gice yagezwe nyezina ni kico kuri Artazerusi. Tujya tubyumva neza yuko rero intango y'ubuhanuzi bw'amayenga 70 ni mu mwaka wa 457 ku iteko ryatanzwe n'umwami Artazerusi. Ikindi kandi gihambaye aho muri Daniel 9:25 wadusomeye, usomye kuri 24 batubwira ngo amayenga 70 bagera ubwoko bwanyu ngo kugira ngo ibicumuro birangizwe, ibyaha bitangirwe impongano, ngo gushika kuri Mesiya Segaba. Iki cyumviro kivuga gushika kuri Mesiya Segaba no gushika kuri Kristo. Ugiye ro guhanura ubuhanuzi ukabuhera kuri kuro mu 538 ugaharura ayo mayenga 70. Ndabibutse yuko iyo bavuze umunsi mu mvugo ya gihanuzi bavuze umwaka. Amasomo adufasha kubimenya ivyo ni muri Ezekiel 4:5-6 no mu gitabo cyo guharura igice cya 14:34. Aho tuhasanga icyumviro cyerekana yuko umunsi mu buhanuzi umwana n'umwaka. Rero bavuze amayenga 70 uca wumva yuko iyinga rimwe rifise iminsi 7 n'indwi kugwiza 70 ucutora iminsi 490 ari yihinduka imyaka 490. Rero iyi myaka 490 ariyo mayenga 70 ubiharuye uhereye kuri kuro ntibiza gushikana kuri Mesiya Segaba, kuko uza gusanga ukiri mu isezerano rya kera Yesu ataraza. Naho wohera kuri Dariyo hose uza gusanga bidahura. Mugo bihereye mu 457 kuri Artazerusi niho biduga neza bikaca bidoma mu mwaka wa 27 ababise muze kubiharura umwaka wa 27 bisezerano rishasha, ari nawo mwaka Yesu yabatirijwemwo. Kandi murazigeri yabatizwa n'ihijwi ryavuye mu ijuru rivuga ngo uniwe mwana wanje nkunda akampimbara. Mani majambo niho yasizwe canke yatiwe nka Mesiya Segaba. Rero tuza gusanga ubu buhanuzi buza guhera muri Artazerusi. Iki cyumviro caje nanje nagikunze cyane umwanditsi w'Indongozi yarakoze kugira gifashe abantu kumenya ati mbega ubuhanuzi tubuhera he, ni kuri kuro, ni kuri Dariyo, ni kuri Artazerusi. Twamaze kubona ko ari kuri Artazerusi umwaka wa 457. Ego bo muri make nivyo tubona muri kino cigwa, sinzi ukuntu ndamwe mu cyumba. Ego murakoze mwene data waje kudushikiriza kino cigwa. Reka manze ndagushimire kwa buno busobanuro waje gutanga kandi bukomeye cyane, wishura kimwe mu bibazo bikomeye muri kino cigwa, na cyane cyane kuri buno buhanuzi bwerekana kubijyanye n'amayenga 70. Aha rero ari ikibazo nagomba nce ngira ko mbaza ku bijyanye n'ibibazo bagiye babaza mu kino gitabo, aho bavuze bati ni gute none ubuhanuzi nk'ubu budufasha gushikama mu kwizera kwacu. Murakoze, jewe notanga inyunganizi gato kuri ico kibazo. Nibwira ntakekeranya yuko icitwa ubuhanuzi canke profesi ni amajambo niyerekwa riba ryarabaye kugira ngo ritange ivyizigiro. Ubutumwa kanaka butarimwo ubuhanuzi, butarimwo amayerekwa, ubwo butumwa bisigura ngo buba bufise agahaze, kubera yuko abantu babwumvise nta vyizigiro bagira. Hanyuma ni waraba neza ikuye imyaka yagira kurikirana, ukiga neza ugasobanukirwa ivyo mayenga 70, ukiga ivy'iyi minsi 2300 turiko turabona muri iki gihe, ukiga ibihe ucubona mu buryo budasubirwaho ukuntu ubuhanuzi bwanditse muri Bibiliya ari ibihe byo kwizigira, byo kwizerwa, kubera yuko byagiye biragongana neza bihurirana akadome ku kandi. Rero nibaza nakekeranya yuko ibi bintu biradukomeza cyane mu kwizera, kuko niho n'ishengero ry'Imana ry'amasigarira bikundika likabonekera yuko rifatiye ku buhanuzi. Kandi mwibuke
igice cya 12 umurongo w'indwi cy'ivyahishuro Yohana herekana ukuntu ubwoko bw'Imana bw'abasigaye bafise ibishingira intahe Yesu aribwo ariyo mwemu w'ubuhanuzi kandi bitondera ngo n'ivyagezwe vy'Imana. Ikire ni ikintu kidukomeza cyane je ndibaza yuko kibuzemwo ubutumwa bafise agahaze murakoze. Ego hanyuma munyemerere hariho ikindi kintu gihambaye cyo kuvuga muri kino kigo. Twamaze kubona amayinga 70 nk'ikiringo cya gihanuzi n'intango yacu. Mubwo hari ikindi kiyumviro hano twasomye muri Daniel 9:25 aho twasomye ngo kuva icyagezo cyo kubyura no gusana gitanzwe hazoca amayinga ndwi agakwabu maze haca yandi 62 basubizeho imigende n'imiharuro. Ucimanuka ku murongo wa 27 muri Daniel ahanyene muri Daniel 9 baca batubwira ngo maze ngo uwo mwami azosezerana na benshi sezerano rikomeye ku mariyinga rimwe hanyuma ngo nijyagera hagati akuri bimazi n'amashikano maze ngo ugeseza azire kwibaba y'ibizira kandi abandanye gushika ku muhero washinzwe. Ibi navyo bishaka gusigura iki? Ni ngombwa yuko tubisigura muri kino kigo kuko n'umwanditsi hano yarabishizemo. No kuvuga ivyo bice bitatu batubariye n'uburyo aya mayinga 70 agabaguye kuko twabonye yuko amayinga 70 hera mu mwaka wa 457 kwiteko ry'umwami Artazerusi ryo kusana Yerusalemu gushika mu mwaka wa 27 w'isezerano rishasha igihe Kristo umwami yabatizwa. Rero babanje kutubwira yuko habanje guca amayinga ndwi ni imyaka 49 ya mbere kuko amayinga ndwi murumva yuko ari ndwi kugwiza indwi imisi 49 ibyara imyaka 49 dukoreye kuri ca cyumviro ca gihanuzi. Iyo myaka 49 ya mbere yari iyo gusanura no kubaka urusengero hamwe n'igisagara. Hanyuma amayinga 62 yakurikiye ufashe amayinga 62 ukagwiza n'indwi uza gutora imyaka 183 yahaciye nayo ngo bariko barongera gusubizaho gahunda yo gusenga yo gutanga ibimazi gushiraho amashure y'ivya theology ibintu byose by'imigigwa ijanye n'ivyiyomokamana byari bisanzwe bikorwa muri Isirayeli bariko barongera kubisubizaho bifatanye no kwiga kandi ubuhanuzi bwa Mesiya kugira ngo bamwitegurire kubera yuko ubutumwa bwavuga ngo ayo mayinga 70 azosisa kuri Mesiya segaba cyane n'igihe cyo gutegura abantu umutima babategurira Mesiya segaba yagombatse. Iyinga rya nyuma ariyo myaka indwi ya nyuma nayo ni ya Mesiya segaba kuko batuguye ku murongo wa 27 ngo uwo mwami niwe Mesiya nyene azosezerana na benshi sezerano rikomeye ku mariyinga rimwe hanyuma ngo rigeze hagati kuri bimazi n'amashikano. No kuvuga iyo yinga rimwe n'imyaka indwi y'igikorwa ca Kristo cyo gukwiza ubutumwa bwiza mu isi. Mugabo rikigera hagati ngo yakuye imazi n'amashikamo kuko iyo mazi n'amashikamo isigwa ngo yarabambwe ku musaraba we ubwiwe aritanga nk'ikimazi kizima gikora ibyaha by'abantu. Urumva yuko hagati mu yinga ni ku myaka 3 n'igice Yesu yaciye abambwa Yehova ciwe kice kimera nk'igihagaze ngaho mugabo kubera bamaze kuvuga yuko ryose ari iby'ubutumwa bwiza. Yindi myaka 3 n'igice yabandanije abigishwa nibo babandanije gukora muri Isirayeli bigisha ubutumwa bwiza bwo guhamagarira abayuda kwizera Kristo. Birabandanya gushika mu mwaka wa 34 ari nawo mwaka nyezina imyaka 190 cyangwa amayinga 70 arangirira. Uko niko ibi biharuro bimeze. Rero nkuko mwari mwakibaje ati mbega bidufasha iki mu kwizera birumvikana uko bijanye n'ibintu byo kwizera kuko kugira ngo wumve urukurikirane rw'ibintu by'Imana nyene byagiye birakurikirana bigufashe nawe uno munsi aho hagarara ni mpaka wisunga ibiringo byagiye biratangwa n'ingene byagiye birashika mu gihe cyavyo. Nico kindi kintu nashaka gusobanura. Murakoze cyane. Murakoze kunyunganizi yanyu mwene data. Reka nsabe nimba atakindi kibazo kiriho turangize kino kiba cyacu. Ibibazo ntibyobura mugabo mu vyigwa bibandanye uzoguma tubona ibigaruka ku buryo indongozi zizoza guhera abantu bamaze gutahura byose. Yego. Murakoze cyane. Reka ndabashimire kuba mwafatanije nanje mwa kino kigo. Imana ibahezagiye. Amen. Reka nongere nshimire abakunzi bacu bariko baradukurikirana bari hirya no hino. Ndabahamagarira kandi kubandanya bakurikirana bino vyigwa na cyane cyane ndabahamagarira kugira ishaka n'umwete. Ubugira ikibazo mwa bino vyigwa twigisha arashobora kwandika ubutumwa bwiyo kugira ngo ashobore kubaza kumbure n'uwunganira mwa bino vyigwa byacu mwakoze. Reka tubahamagarire kuzobandanya mudukurikirana naho gutaha. Imana ibaheze. Amina. Turagushimiye nyiri cyubahiro mu byo y'umugororotsi kuri kano kanya wafashe.
sheko kubana natwe twigisha amajambo yawe no hapi cyubahiro. Amen. Reka tugusabe kugira ngo aya majambo yamatanishe ishashara ku mitima yacu maze atubere impamba n'ubwego bizodushikane wawe mu izina rya Yesu. Amen. Amen.